Scott, gryfder ti pan wyt ti'n ware oedd i Croesi'r Llinell Fantais yna. Lle o'n i'n neud e, ti'n bach yn wahanol. Ti'n mynd rawn nhw, ti? Wel, o'n i'n trial. Dwi'n mynd dros nhw. Ti'n meddwl ti'n gallu dal wneud job yn da nawr? Wel, fi yn 51, ond fi'n meddwl fi'n neud am 10 munud. Na, falle mwy o ffitrwydd gyda nhw, ond sa'n gweud na bod ti, ond sa'n credu bod nhw mor pwerus nawr fel o'n nhw. Mae fe mor bwysig i bob tîm i symud lawr y car, Croesi'r Llinell Fantais yna i sgori ceisiau. Scott, ti'n mynd i dangos Ceri? Ceri, sut ti'n neud e? pan o'n i chwarae, mae pobl yn meddwl fi dim ond redeg dros pobl. Ond dydw i ddim yn, Ti moyn nhw dod i ti, yna a step nhw. Ti'n barod? Da iawn. So pan mae fe'n dod ato fi? Ti'n mynd rownd e? Ti'n trial mynd rownd e? Ie. Ti'n edrych, ti'n little bit yn scared, ydi? Ydw, ie. Bach yn scared o spiky monkey. Ti'n legend o'r gêm. Edrych nawr, Ti'n edrych... Oce, fi'n redeg mewn i fe. Sorry. Swrt gwmynt o rynna. Paid o dolyr, Philsi, mae ar y teledu wrth nesaf. Paid o Siôn. Beth yw money maker yn Cymraeg? Dwi'n nef sy'n neud arian. Sim lot mewn fyna, ond mae tyfas yn o'r... Ges i'n ber. 1, 2, 3. Da iawn. Da iawn, na fe. Da iawn. Right, Philsi, sut i ti'n neud e? Right, wel... Come on, spiky. Tym bach mwy o clas da fi, so o'n i'n arfer trial mynd rown nhw, so defnyddio'r drad, really. Off y chwyth, defnyddio'r braich i mestyn mas, a wedyn just... Redeg, cael cais yn y cornel. Mynd mewn i'r gwagle. Da iawn, briliant. Edrych am campo, goose step yn y awyr. Da iawn. Arafu tym y bach, a wedyn rhoi step mewn. Da iawn. O, na fe. Na'r un gore. Be hwnna? Sa'n gwybod. Mae hamster yma ar hwnna. Hamster? Beth hamster ti? Pa hamsters ti'n gael da? Ei, dangos fi eisiau ti'n neud y cic y cwrso da. Hang on. Let me just warm up. Right, fi'n barod. Rhywbeth fel hyn. Hey! Hopeless. Paid ar redeg fi gyfnau. Nawr, na fe. Da iawn. So nawr mae Ceri gwybod sut i mosod. Pwy yw'r ymosodwr gorau ti rwan erbyn? Jason Robinson fi'n meddwl. Mae'n gloi step y ferchog. Mae Jason Robinson yn redeg i ti. T1! Ie, ti'n symud bach. Ti cael e! Rhyn oedra fi, Joe Rocococo. Oedd yn ar asgell i Zela Newydd. O'n i'n ffili to tro fe. Neb yn gallu gwrdd. Oedd wedi sgori 4 gais. Mae'n gloi ydw e. Mae fi'n dod o Fiji. Oedd e'n ware New Zealand Newydd. Wel, Fiji, Tonga, Samoa. Mae'n pawb yn nhw'n mynd i'w chwarae gyda Zealand Newydd nhw. Beth yw Ynys Môn a Coldy Island wneud i ni? Dim. Mae'n lle neis i mynd o. O, mae hwnnw mae'n neis. Di cael myd a dderchog ar Coldy Island ar y monks na. Dylen ni mynd i weld y monks pan mwyn i ware falle. Scott, briliant. Diolch am heddi. Diolch am ebri mas. Diolch chi. Fi'n siŵr bod Ceri mynd i ware nawr ei Gymru. O, mae'n. Briliant. Neis i weld ti. A ti. O, neis i gweld ti. Diolch fawr.